wahlul 'uqdatin min alsinatina yafqahu aqwalana wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, muslimin hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurniaan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala yang telah melembutkan hati serta anggota badan kita untuk datang ke tempat yang tidak ada tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan tempat yang disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala di dalamnya. Majlis dan juga masjid merupakan dua tempat yang disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai raudhatun min riyadil jannah. Suatu taman daripada taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan di hadapan sahabat 1400 tahun yang lalu dengan sabdanya, apabila kamu melihat idza marartum bi riyadil jannati farta'um, apabila kamu melihat ataupun bertembung dengan taman daripada taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah kamu mengambil tempat kamu untuk duduk di dalam taman surga tersebut. Sahabat bertanya, ma riyadul jannati ya Rasulullah, apakah taman surga itu ya Rasulullah? Maka jawab baginda, al-masajid, yaitu masjid-masjid. Dan masjid ini disifatkan oleh baginda Rasulullah sebagai al-masjidu buyutullahi fil ardi, disifatkan sebagai rumah daripada rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Apabila disebut rumah, maka pasti ada tuan rumah. Tuan rumah bagi masjid ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan tuan rumah akan menyediakan apa yang paling terbaik yang ada di sisinya sebagai layanan kepada tetamunya. Bahkan dalam hadis disebutkan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, diasaskan keimanannya kepada Allah dan diasaskan keimanannya kepada hari akhirat. Dan iman tidak hanya diucapkan dengan perkataan, melainkan diterjemahkan dengan perbuatan. Karena perbuatan adalah bukti kepada keimanan. Seperti mana disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dengan mengatakan bahawa makna cinta adalah af'alul qulub, perbuatan hati. Perbuatan hati yang diterjemahkan dengan perbuatan. Hatinya di dalam, tapi diterjemahkan dengan perbuatan. Cinta bersifat batin, tapi ditunjukkan melalui perbuatan. Seperti itu juga dengan iman. Iman bersifat batin diterjemahkan dengan perbuatan. Maka disebutkan oleh baginda, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, kalau kamu beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, falyukrim dhaifah, maka muliakan tetamu. Jadi Allah pasti juga akan memuliakan tetamunya dan akan memberi apa yang terbaik yang ada di sisi Allah sebagai layanan kepada tetamunya. Dan yang paling kecil yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada orang yang bertamu di rumah Allah Subhanahu wa taala, ankumu maghfuran lakum faqad budilat sayyi'atikum hasanah, yaitu akan diampunkan seluruh dosa-dosa orang yang duduk di dalam majlis-majlis ilmu, khususnya di rumah Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan seluruh dosa-dosanya telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan akan disebut juga namanya di hadapan para malaikat yang namanya itu disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Man dzakarani fi mal'in dzakartuhu fi mal'in khairum minhu. Barang siapa yang menyebutkan nama Allah di suatu tempat di atas muka bumi,
maka Allah pasti akan menyebut namanya di tempat yang lebih baik lagi daripada tempat dia mengingati Allah, yakni di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga dengan hadirnya kita di rumah Allah sebagai tetamu Allah Subhanahu wa ta'ala, moga kita juga diperkenankan oleh Allah untuk menjadi tetamu Allah di dalam taman surga yang sebenar nanti di hari akhirat, yaitu di dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sambung di pengajian kita di muka surat yang ke-66 dalam kitab Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Qala Syekhu al-muallifu rahimahullahu rahmatan wasi'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin Allahumma amin. Masih lagi di dalam bab taubat. Dan ketahui olehmu bahawasanya, ketahui olehmu wahai orang yang mengajar kitab ini, ketahui olehmu wahai orang yang belajar kitab ini, ketahui olehmu wahai orang yang mendengar kitab ini, ketahui olehmu wahai orang yang membaca kitab ini. Disebutkan semua sekali bahawasanya dosa kecil itu jadi besar dia dengan sebab beberapa perkara. Jadi dosa kecil boleh berubah menjadi dosa besar. Di dalam satu syair Arab ada suatu pepatah syair yang berbunyi khallidz dzunuba saghiraha wa kabiraha dzakat tuqa. Dia kata tinggalkanlah dosa kecil dan meninggalkan dosa kecil dan meninggalkan dosa besar, zakat tuqa. Itu adalah bukti ketakwaan kamu kepada Allah. Seperti mana setiap hari Jumat kita akan dengar khatib memerintahkan kepada kita untuk bertakwa. Ittaqullah haqqa tuqatih. Bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Apa makna takwa yang sebenar? Makna takwa wajtinabu wa imtithalu awamirillahi azza wa jalla satu bahagian, wajtinabu nawahihi satu bahagian, yaitu melaksanakan seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah. Jadi takwa dia ada dua bahagian. Satu perintah mengerjakan, satu perintah meninggalkan. Dan perintah untuk melaksanakan serta perintah untuk meninggalkan mesti dibuat dalam dua keadaan, sirran wa alaniyatan, dalam keadaan bersendirian serta dibuat di dalam orang melihat apa yang kita buat sebagai syiar di dalam agama. Jadi ada ibadat yang mesti ditunjukkan kepada orang, ada ibadat yang wajib disembunyikan kepada orang. Apa ibadat yang ditunjukkan kepada orang sebagai syiar? Azan. Azan mesti dilaungkan dengan sekuat-kuatnya supaya menarik orang datang ke masjid. Salat 5 waktu, datang berjemaah di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, itu syiar. Maka perbuatannya pasti dilihat oleh manusia yang lain. Jadi sirran wa alaniyatan, ada dua keadaan seseorang melaksanakan amalan. Jadi maksud takwa yang sebenar ialah melakukan perintah Allah serta meninggalkan larangan Allah sirran wa alaniyatan. Sama ada ketika bersendirian ataupun ketika berada di khalayak ramai. Itu makna takwa. Jadi meninggalkan dosa, dosa pula terbahagi kepada dua. Satu dosa yang saghir, kecil, satu dosa yang kabir, besar. Jadi bukti ketakwaan seseorang kepada Allah, khallidz dzunuba saghiraha wa kabiraha dzakat tuqa. Meninggalkan dosa kecil dan meninggalkan dosa besar adalah bukti ketakwaan kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diberi perumpamaan bagaimana untuk meninggalkan dosa tersebut di dalam syair ini. Maka dikatakan kamashin fawqa ard. Seperti mana seseorang, maksud takwa itu ialah seperti mana seseorang berjalan di atas jalan. Berjalan di atas jalan raya.
Jalan rayanya itu pula bersifat syauq, penuh dengan duri. Berjalan di atas jalan yang penuh dengan duri. Jadi macam mana seseorang berjalan di atas jalan yang berduri? Adakah dia akan main lajak saja? Adakah dia akan main langgar saja? Tak kisah pun? Tidak. Wahdhar ma yara. Maka dia akan perhatikan di mana tempat yang ada duri, di situ dia elakkan. Di mana tempat yang tidak ada duri, di situ dia pijak. Dia akan penuh berhati-hati. Itulah perumpamaan kepada takwa. Yaitu berhati-hati dalam melaksanakan apa juga amalan, hatta amalan baik sekalipun. Karena takut amalannya itu tidak dilandaskan kepada Allah, melainkan semata-mata untuk mendapatkan pujian kepada manusia. Jadi seperti mana satu orang yang berjalan di atas jalan raya yang penuh dengan duri, maka ihdhar ma yara. Maka dia pasti akan berhati-hati di atas jalan yang penuh dengan duri. Maka disambung lagi oleh penyair tersebut dengan mengatakan la tahkiranna saghiratan innal jibala minal hasa. Dia mengatakan jangan kamu meremehkan dosa kecil, karena gunung yang besar bermula daripada batu kerikil yang kecil. Gunung yang besar bermula daripada batu kerikil yang kecil. Seperti mana gunung yang besar bermula dengan batu kerikil yang kecil, dosa juga boleh menjadi besar bermula daripada yang kecil. La tahkiran. Maka sebab itu jangan meremehkan dosa kecil, kerana daripada dosa kecil akan bersemi dosa yang lain sehingga menjadi besar. Maka disebutkan oleh pengarang kitab ini, dosa kecil itu boleh berubah menjadi besar dengan sebab beberapa perkara. Yang pertama, bahawa membilang kecil ia akan dia dan menghinakan ia akan dia. Yang pertama, dosa yang dia buat dan dia katakan Allah, ini dosa kecil saja. Dan dia menghinakan dosa tersebut dengan makna dia tidak memperdulikan akan dosa yang dia lakukan. Dia tidak kisah pun, yang penting yang penting bukan dosa besar. Tetapi kata para ulama, dosa itu bukan dikira kecil dan besarnya kamu lakukan, tetapi dosa itu dikira dengan siapa kamu melakukan dosa, yaitu dengan Allah yang bersifat yang maha besar. Jadi apa sahaja perkara yang melibatkan Allah yang maha besar, semuanya menjadi besar. Itulah pandangan para aulia usalihin, wali-wali Allah yang saleh. Mereka melihat tidak ada dosa yang kecil, semuanya besar, sebab melibatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan menghinakan ia akan dia dengan makna dia meremehkan dosa kecil tersebut. Dia tidak memperdulikan dosa kecil tersebut. Dia mengabaikan kesan daripada dosa kecil tersebut. Innal abda idza aznaba nuqita fi qalbihi nuqtatan sauda hatta yaswaddal qalbu kulluh. Kata baginda, sesungguhnya suatu orang hamba kalau dia melaksanakan satu dosa sahaja, innal abda idza aznaba, kalau dia melaksanakan satu dosa, dan di sini baginda menyebutkan dengan perkataan umum, tidak menyebutkan sama ada dosa itu dosa besar ataupun dosa kecil. Termasuk kesemuanya sama ada besar ataupun kecil disebutkan di dalam hadis ini. Innal abda idza aznaba. Satu orang hamba bila mana dia melakukan dosa sama ada besar ataupun kecil, nuqita fi qalbihi, akan dicop di dalam hatinya, akan tercatat di dalam hatinya, akan tertulis di dalam hatinya. Apa yang tertulis? Nuqtatan sauda, satu bintik berwarna hitam. Hatinya akan ada bintik berwarna hitam dengan satu dosa yang dia buat. Buat lagi dosa, tulis lagi satu. Buat lagi dosa, bintik hitam lagi satu. Buat lagi dosa, bintik hitam lagi satu. Sampai bila? Kata Nabi, hatta yaswaddal qalbu kullu, sehingga keseluruhan hatinya menjadi hitam. Bila keseluruhan hati menjadi hitam, maka segala nasihat pun tidak akan diterima oleh hatinya. Sebab itu Al-Quran
menyebutkan bahawa penyakit yang paling sukar untuk diobati adalah penyakit hati. Sebab dia tidak dilihat, dia di bahagian dalam. Mata kalau sakit boleh diobati sebab dia nampak. Telinga kalau sakit boleh diobati sebab dia zahir. Mulut kalau sakit dia boleh diobati sebab dia nampak di mata. Tapi hati adalah penyakit yang paling sukar untuk diobati karena dia bersifat dalaman. Dia bersifat nuranian, bersifat bahagian dalam. Maka sukar untuk diobati. Maka tiada peduli ia akan dia, meremehkan dosa kecil sehingga bersemi dosa-dosa besar. Nah, asalnya dosanya kecil. Ingat, misal dia membuang sampah di jalan raya, ya kan? Buang sampah di jalan raya, itu termasuk daripada dosa kecil. Dan tidak pedulinya dia terhadap dosa yang baru sahaja dia lakukan tadi, dosa kedua pula. Timbul daripada situ dosa kedua pula. Bermakna dengan buang sampahnya dia tadi telah menjadi dua dosa. Yang pertama dosa buang sampah, yang kedua dosa meremehkan dosa kecil yang baru saja dia buat tadi. Maka timbul pula dosa yang kedua. Jadi setiap daripada dosa yang tidak ada penyesalan di dalamnya, maka dia akan bersemi menjadi dosa-dosa yang lainnya. Akan beranak dia punya dosa sehingga menjadi banyak. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Dalam hati mereka ada penyakit. Sudahlah ada penyakit, fazadahumullahu marada. Allah tambahkan lagi penyakit dalam hati mereka. Seperti mana mereka sendiri menambahkan dosa yang sedia ada, maka Allah tambahkan lagi penyakit yang sedia ada di dalam hatinya. Sehingga dia tidak melihat sudah kebaikan dan tidak mendengar kebaikan. Jadi bila hati sudah tertutup, walaupun mata dan telinga terbuka, tetap tidak akan masuk itu cahaya. Sebab generatornya tertutup, hatinya tertutup. Jadi bila hati tertutup, mata apapun yang dia lihat tidak akan beri kesan ke dalam hati. Telinga apapun yang dia dengar tidak akan memberi kesan ke dalam hati. Amalan apapun yang dia lakukan tidak akan memberi bekas ke dalam hati. Sebab hatinya sudah dipenuhi dengan noda-noda hitam. Jadi noda hitam ini mau dibersihkan. Kata baginda, innal qalba la yasda kama yasda'ul hadid. Hati itu akan menjadi, hati itu sifatnya seperti mana besi. Innal qalba la yasda. Dan hati itu akan berkarat seperti mana berkaratnya besi. Kalau kita belajar sains, bagaimana karat boleh berlaku? Air dan oksigen. Ada air, ada udara, maka akan terhasillah karat. Seperti itu juga hati, adanya dosa, adanya maksiat, hati akan berkarat. Dan kata baginda, wajila uhu. Dan cara untuk buang dia punya karat itu zikrullah ta'ala, berzikir menyebut nama Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada zikir yang paling besar yang Allah berikan di dalam dunia ini melainkan zikir yang keluar daripada lisannya sendiri, yaitu Al-Quranul Karim. Dengan Al-Quran ini Allah mengangkat suatu kaum, dan dengan Al-Quran juga Allah akan merendahkan suatu kaum, sehingga disebutkan oleh Nabi, asyrafu ummati hamalatul Quran. Orang yang paling mulia di kalangan umatku, kata baginda, hamalatul Quran, yaitu orang yang membawa Al-Quran. Ada dua makna membawa Al-Quran. Yang pertama, mereka sentiasa membaca berterusan, ana al-laili wa ana an-nahar. Dan dalam doa yang kita baca di dalam doa khatamul Quran itu kan, ana al-laili wa ana an-nahar. Dibaca siang, dibaca juga malam. Yang kedua adalah orang yang menghafal Al-Quranul Karim. Itu maksud orang yang membawa Al-Quran, ialah orang yang hafiz, satu. Yang kedua, dia bukan hafiz, tapi dia ulang demi ulang lagi, walaupun dia bukan hafiz Al-Quran. Kata Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, lau tahurat qulub, kalau hati kamu suci, kalau hati itu suci, hati itu bersih, masyabi'at minal Quran, kamu tidak akan kenyang dengan Al-Quran.
Makin dibaca, makin sedap. Makin dibaca, makin enak. Makin dibaca, makin nikmat. Sebab hatinya bersih. Tidak akan kenyang hatinya daripada Al-Quranul Karim. Jadi kalau dia baca satu ayat sudah bosan, satu muka surat bertambah bosannya, sampai bila lama habis, bermakna ada masalah di dalam hatinya. Sebab hati yang boleh menerima Al-Quran, itu bukti hatinya tidak mempunyai penyakit. Tidak mempunyai penyakit. Dan tiada kecita ia dengan sebabnya. Yang kedua, sukacita ia dengan dia dan bermegah-megah dia dengan dia. Sudahlah buat dosa, suka lagi dengan dosa yang dia lakukan. Bertentangan dengan sifat mukminun, orang-orang yang beriman. Sifat orang yang beriman yang disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ialah, kalau kamu gembira, idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka. Kalau kamu gembira dengan kebaikan yang kamu lakukan dan kamu bersedih, kecewa, marah dengan kemaksiatan yang kamu lakukan, fa anta mu'min, orang yang beriman. Jadi orang yang beriman ini ada dua sifat, yaitu dia gembira bila melakukan kebaikan, dia bersedih bila melakukan kemaksiatan. Jadi kalau kita sedih melakukan kebaikan, gembira melakukan kemaksiatan, bercanggah dengan sifat orang yang beriman. Maka terkeluar daripada ciri-ciri keimanan satu orang yang beriman. Jadi ini sudahlah dia buat dosa, suka lagi dengan dosa yang dia buat. Suka satu hal, bermegah-megah. Maknanya Allah sudah tutup dia punya dosa, dia pergi cerita pula orang lain apa dosa yang dia buat. Ini orang yang disebut sebagai al-mujahir. Al-mujahirun. Bukan muhajir. Muhajir itu orang yang hijrah. Ini mujahir. Nanti disebutkan hadisnya dalam. Dia bermegah-megah pula dengan dosa yang dia lakukan, dosa kecil yang dia buat. Dia bagi tahu kawannya, aku sudah buat dosa begini, walaupun kecil, tapi sebab bermegahnya dia dengan dosa kecil, tersemi menjadi dosa besar. Sebab memandang remeh dosa. Yang ketiga, bahwa bermudah-mudah dia dengan menutupi Allah Subhanahu wa taala atasnya dan menyangka ia akan bahwasanya karena mulianya pada sisi Allah Subhanahu wa taala dan tiada mengetahui ia akan bahwasanya ia mereka dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, dia bermudah-mudah dengan sifat rahimnya Allah. Dia bermudah-mudah dengan sifat pengampunnya Allah. Dia buat dosa dan dia mengatakan, Allah kan Maha Pengampun. Segala dosa itu pasti akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah juga takdirkan manusia ini melakukan dosa. Allah sendiri bagi tahu dalam hadis qudsi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Kamu adalah hambaku yang siang malam melakukan dosa. Allah sudah tahu. Allah sudah tahu yang aku akan melakukan dosa. Wa ana aghfirudz dzunuba jami'a, dan kata Allah, aku adalah pengampun segala dosa. Fastaghfiruni aghfir lakum. Kamu minta ampun kepada aku akan ampuni kamu. Jadi kita buat dulu baru kita taubat. Ini merupakan mengambil kesempatan di atas kerahimannya Allah, mengambil kesempatan di atas rasa rahim dan rahmannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia seolah-olah mahu membodoh-bodohkan serta mempergunakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini juga akan menyebabkan dosa kecil yang dia buat menjadi besar. Dan yang keempat, bahkan disebutkan juga oleh ulama, kalau dosa itu dilakukan oleh orang biasa, dosanya kecil. Tapi kalau dosa yang kecil itu dibuat oleh orang yang mempunyai nama di hadapan manusia, dari segi agamanya, dari segi amalnya, dari segi ibadatnya, dari segi ilmunya, maka dosanya tadi berubah 2 kali lebih besar daripada dosa yang dibuat oleh orang yang tidak terkenal.
Orang yang tidak mempunyai apa-apa pada pandangan manusia yang lain. Orang awam biasa buat satu. Tapi kalau orang orang yang alim, orang yang diketahui oleh manusia akan kesolehannya, ketakwaannya, kewibawaannya, amalnya, maka dosanya yang kecil tadi bertukar menjadi dosa besar. Itu yang disebutkan di sini. Dan menyangka ia akan bahwasanya karena mulianya dia pada sisi Allah Ta'ala, pada pandangan manusia, bukan pada pandangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh jadi manusia itu kecil pada pandangan manusia yang lain, tapi pada pandangan Allah dia besar. Seperti mana amal, rubba amalin saghirin yu'azzimuhun niyyah wa rubba amalin kabirin tusaghiruhun niyyah. Boleh jadi amal yang kamu nampak pada pandangan manusia besar, tapi di sisi Allah amalannya kecil. Bahkan habaan manthura, mungkin tidak akan diterima oleh Allah seperti mana debu yang berterbangan. Di sisi manusia nampak besar, di sisi Allah tidak ada nilai. Dan boleh jadi amalan yang kamu nampak di hadapan manusia itu kecil, tapi karena niatnya berubah, amalan yang kecil di mata manusia menjadi besar. Seperti mana itu juga dosa. Pada pandangan kita mungkin kecil, siapa tahu pada pandangan Allah besar. Pada pandangan kita besar, siapa tahu pada pandangan Allah kecil. La saghirata ma'al istighfar, la saghirata ma'al israr, wala kabirata ma'al istighfar. Disebutkan oleh baginda, tidak ada dosa kecil. Tidak dikira dosa itu dosa kecil ma'al israr, kalau dilakukan secara berterusan. Dosa kecil tapi dibuat berterusan. Istiqamah dalam dosa, maka tidak dikira dosa kecil. Wala kabirata ma'al istighfar, dan tidak dikira dosa besar kalau disertakan dengan istighfar. Walau besar macam mana pun dia punya dosa, kalau disertakan dengan istighfar, maka dosanya akan dihapuskan oleh Allah. Nah, itu sifat rahimnya Allah. Tetapi dia mengambil peluang atas rahimnya Allah menjadi lesen untuk dia melakukan dosa. Nah, ini yang tidak diperkenankan di dalam agama. Dan yang keempat, bahwa mengerjakan dia tadi akan dosa tadi dengan terang-terangan dan menzahirkan ia akan dia. Tadi yang ketiga, dia buat dosa tapi dia tidak zahirkan, dia bagi tahu saja. Dia bagi tahu aku buat dosa ini, tapi dia tidak tunjukkan. Tapi yang keempatnya yang lebih dahsyat, yaitu dia melakukan dosa dan dia tunjukkan pula dosa yang dia buat. Kan sekarang ini viral, setiap detik boleh viral dengan kecanggihan teknologi sekarang, ya kan? Buat dosa sambil tunjuk, semata-mata untuk dapatkan like. Maka perkara ini lebih besar daripada yang pertama, kedua dan ketiga tadi. Dan menyebut ia akan dia, kemudian selepas daripada mengerjakan ia akan dia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin wa inna minal jihari ay ya'mal ar-rajulu bil-laili 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah ta'ala fayaqul amiltul bariha kadza wa kadza wa qad bata yastaruhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu satarallahu 'indah. Artinya tiap-tiap umat akan dimaafkan. Maknanya dosa umat itu pasti dimaafkan oleh Allah. Dosa apapun yang manusia buat itu akan diampunkan, melainkan tidak mensyirikkan Allah. Dia pernah bunuh orang, dia pernah berzina, dia pernah mencuri. Apapun dosa yang besar pada pandangan manusia itu semua kecil di sisi Allah kalau dia bertaubat. Illa syirk, kecuali menyekutukan Allah. Jadi semua dosa ini berpeluang untuk diampunkan oleh Allah. Innallaha yabsatu yadahu bil-lail. Allah mendepakkan dia punya tangan untuk mengampunkan orang. Allah membuka dia punya tangan seluas-luasnya pada waktu malam kepada orang yang berdosa pada waktu pagi.
Dan Allah membuka dia punya tangan seluas-luasnya pada waktu pagi untuk orang yang berdosa pada waktu malam bertaubat. Nah, semuanya akan diampunkan oleh Allah. Tapi satu-satunya golongan yang tidak akan diampunkan oleh Allah, al-mujahirin. Siapa mujahirin? Orang yang berterang-terangan dengan maksiat, yang melakukan dosa secara terang-terangan. Kita ambil contoh mudah, kan ada di Facebook orang pergi order di McD, sudah order lari, ya kan? Siap dirakam. Nampak pada pandangannya kecil, tapi menyakiti hati orang yang beriman lebih besar dosanya daripada meruntuhkan Ka'bah. Nabi naik di atas Gua Hira, Nabi nampak Ka'bah, Nabi puji Ka'bah. Ma atyabaki wa ma atyaba rihaki. Wahai Ka'bah, betapa cantiknya engkau, betapa indahnya wajah engkau. Ma'a'zam, apa dia punya matan, lupa sudah. Betapa indahnya wajah engkau, betapa wanginya haruman engkau, dan betapa besarnya darjat dan kedudukan engkau. Dipuji Ka'bah. Nabi puji Ka'bah. Akhir di hujung tu Nabi kata apa? Wal mu'min a'zam hurmatan minki. Akan tetapi kehormatan orang beriman itu lebih besar daripada engkau, wahai Ka'bah. Jadi menyakiti orang beriman dosanya lebih besar daripada meruntuhkan Al-Ka'bah. Jadi ini order lari, menyakiti hati orang, terkeluar daripada sifat orang-orang yang beriman. Tiap-tiap umat akan dimaafkan daripadanya, maksudnya tiada dosa bagi mereka itu, diampunkan, maka sudah tidak ada dosa. Cuma ada orang yang melakukan dosa, dosanya diampunkan, dan ada orang yang dosanya diampunkan tetapi dosanya tidak dihapuskan daripada kitab amalan mereka. Diampunkan tapi dosanya masih tercatat, sehingga nanti di hari akhirat dipampangkan kepada seluruh manusia. Ini dosa yang kamu buat, tapi aku sudah maafkan, tapi dizahirkan. Ada orang yang melakukan dosa kemudian dihapuskan daripada buku catatan sehingga tidak ditayangkan nanti di hari akhirat. Ini kalau mau dapat yang kedua, kena banyakkan doa dengan sifat Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kena banyakkan doa yang itu. Allahumma innaka afuwun. Sebab tu kalau kita perasan Ramadan, kita akan baca doa tu. Sebab Ramadan Allah bukakan pintu taubat seluas-luasnya. Maka dibaca ayat itu berkali-kali supaya Allah ampunkan kita dengan sifat auf. Allahumma innaka afuwun, sifat afu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Itu baca doa itu berkali-kali. Bahkan ketika kita sebelum kita bagi salam yang terakhir dalam sembahyang kita ataupun sujud yang terakhir, sebelum bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi, sebelum bagi salam, doa, zalamtu nafsi faghfirli. Aku telah menzalimi diri aku ya Allah, maka ampunkan aku. Nah, itu doa yang disunatkan baca sebelum bagi salam. Zalamtu nafsi faghfirli. Ya Allah, aku telah zalimi diri aku sendiri, maka ampunkan aku. Orang yang mengakui dosanya di hadapan Allah itu orang yang wajib dosanya dimaafkan oleh Allah. Seperti mana Sayyidina Adam alaihissalam berdoa kepada Allah supaya Allah ampunkan dia punya dosa. Ya kan? Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, aku telah menzalimi diri aku sendiri. Dia mengakui dulu bahwa dia zalim, baru Allah makbulkan, baru Allah maafkan. Nabi Yunus ditelan ikan. Doanya dimulakan dengan apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Mengaku zalim di hadapan Tuhan baru dimaafkan. Nah, tetapi syaitan, iblis melakukan dosa, tetapi apa yang dia katakan? Ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada dia. Sudah buat dosa, tidak lagi mau mengakui dia punya dosa. Sombong lagi dengan dia punya dosa.
maka dosanya tidak akan dimaafkan sama sekali oleh Allah. Ini orang yang sombong di dalam dosa. Melainkan yang tiada dosa bagi mereka itu melainkan yang berterang-terang dengan maksiat. Tiada dimaafkan daripada mereka itu. Dan sesetengah daripada menzahirkan dan menerangkan maksiat itu bahwa mengerjakan oleh seseorang pada malam akan pekerjaan yang jahat. Waktu malam dia buat dosa, kemudian masuk ia pada masa pagi-pagi, pada ketika menutupi Allah Ta'ala akan dia buat dosa pada waktu malam, waktu pagi tidak ada orang tahu dia punya dosa, Allah sudah tutup dia punya aib, tetapi dia berkata, aku kerjakan semalam bagian-bagian ini, aku semalam aku buat begini-begini, semalam aku buat begini-begini, padahal Allah sudah tutup, tidak ada orang tahu, dia sendiri pergi buka dia punya dosa. Dan sesungguhnya telah bermalam ia menutupi akan dia oleh Tuhannya. Allah sudah tutup dia punya dosa. Dan berpagi-pagi ia membuka ia akan penutup Allah Subhanahu wa ta'ala daripadanya. Dia sendiri yang pergi buka dia punya dosa. Dengan memasyhurkan dosanya. Dia perkenalkan dia punya dosa. Dan yang kelima, bahwa keluar dosa kecil itu daripada orang yang alim yang diikuti akan dia. Ini yang saya sebutkan tadi. Orang yang ma'ruf, orang yang dikenali, orang yang alim, orang yang besar pada pandangan mata manusia yang awam. Yang alim yang diikuti akan dia. Sudahlah alim, diikut lagi. Diikuti ajarannya, didengari kuliahnya. Sehingga kan disebutkan bahwa maka demikian itu dosa besar ia kerana ia. Dosanya menjadi besar sebab dia orang yang berpengaruh. Dengan perkataannya boleh mempengaruhi orang lain. Maka boleh menjadi sebab dosa kecil yang dia buat menjadi besar. Ini bahaya. Ini bahaya. Sebab orang awam kalau buat dosa mungkin dia tidak tahu itu dosa. Tapi orang alim dia tahu itu dosa dan dia buat juga itu dosa. Maka dosanya double, dua kali ganda. Sebab itu Imam Al-Ghazali bila mana dia jumpa orang yang lebih muda, dia akan katakan orang muda ini lebih baik daripada saya. Sebab orang muda ini tidak ada dosa yang dia buat, sedangkan saya sudah banyak saya punya dosa. Jumpa pula dengan orang tua, dia katakan orang tua ini lebih baik daripada saya. Sebab orang tua ini lebih lama hidup, pasti lebih banyak amal yang dia buat daripada saya. Sedangkan saya sepanjang hidup ini lebih banyak dosa yang saya lakukan daripada amal kebaikan. Jumpa pula budak-budak kecil, dia akan mengatakan budak ini lebih baik daripada saya. Sebab kalau budak ini mati terus masuk ke dalam syurga. Sedangkan aku kalau mati akan dihisap oleh Allah terlebih dahulu. Maknanya budak ini lebih baik daripada saya. Jumpa dengan orang pendosa, dia akan katakan pendosa ini lebih baik lagi daripada saya. Sebab dia buat dosa dalam keadaan dia jahil, sedangkan saya buat dosa dalam keadaan saya alim. Jadi menganggap diri lebih buruk daripada orang itu sebenarnya amalan yang mulia di sisi Allah. Kita jumpa orang, apa dalam hati kita? Oh ini dia nih, sama-sama dengan aku dulu nih. Aku tahulah dia siapa. Masih melihat yang dulu. Jangan dilihat yang dulu. Kalau dilihat yang dulu, Sayyidina Umar lebih teruk daripada kita. Tetapi Allah tidak melihat yang dulu. Allah melihat penghujung sebelum dia wafat. Innamal a'malu bil khawatim. Sungguhnya Allah melihat amalan pada penghujungnya. Pada penghujung usia kita, pada penghujung amalan kita. Itu yang dilihat oleh Allah. Bukan permulaannya. Karena bahawasanya berkekalan ia, kemudian daripada matinya, sabda Nabi SAW, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairani yanqusa min awzarihim syai'. Artinya barang siapa berjalan ia pada Islam akan jalan yang jahat. Nah, maksudnya man sanna fil islami
Sunnatan sayyi'atan, makna sunnah ni jalan. Maknanya barang siapa di dalam agamanya dia melaksanakan kejahatan, menunjukkan orang lain jalan untuk melakukan kejahatan, nescaya adalah atasnya dosanya dan dosa mereka yang mengerjakan akan dia selepas daripada ketiadaannya. Jadi kalau ada orang buat baik, kemudian orang itu tiada, kebaikannya pula diikuti oleh orang selepasnya, maka itu menjadi saham pahala. Tetapi kalau dia tunjukkan kejahatan dan dia pula mengajarkan kejahatan kepada orang lain pula ikut dia punya cara, dia sudah mati, pahalanya, dosanya tetap akan berjalan. Nah, itu bahayanya. Itu bahaya menunjukkan dosa kepada orang lain sehingga diikuti, sehingga dicontohi. Sehingga kalau matinya tapi amalannya masih berjalan, maka buku amalannya masih terbuka untuk mencatat segala dosa yang dikerjakan oleh orang lain selepasnya. Daripada ketiadaan kurang daripada segala dosa mereka itu oleh sesuatu. Maknanya tidak kurang pun dia punya dosa itu akan dimasukkan ke dalam buku amalannya. Kalau orang itu buat dosa perfect 100%, dia pun akan dapat dosa 100% juga. Kalau orang itu buat dosa 99%, dia pun ditulis juga dalam buku amalnya 99% dosa, walaupun bukan dia yang buat. Sebab dia yang menunjukkan jalan kepada orang tadi untuk memaksiati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikehendaki dengan berjalan itu menyeru dengan perbuatan, diajak orang untuk buat jahat, atau dengan perkataan, diajak dengan perkataannya, atau menolong ia atasnya. Dia tidak ikut, tapi dia tolong, dia buka jalan, itu pun termasuk. Ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun. Ridha dengan maksiat, maksiat. Ridha dengan kekufuran, kekufuran. Ridha dengan dosa, dosa. Atau diikut akan dia atasnya. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Artinya menulis oleh kami akan barang yang mendahulukan oleh mereka itu daripada segala amal kebaikan dan kejahatan dan segala bekas mereka itu. Wa atharahum maknanya orang yang mereka tinggalkan. Kalau mereka buat pahala, dia juga akan dapat pahala. Kalau dia buat dosa, dia juga akan dapat dosa. Ditulis oleh Allah. Dikehendaki dengan segala bekas itu barang yang menghubungi ia daripada segala amal, kemudian daripada selesai pekerjaan. Dan yang mengerjakan tatkala adalah yang membangkitkan atas taubat, itu takut akan Allah, yang keluar ia daripada pengenalan, nescaya memperiringkan oleh hamba akan menyatakan takut, maka hamba berkata. Maksudnya dia bagi tahu di sini, selepas daripada taubat, kalau mau diampunkan dia punya dosa, di antara sifat dan syarat taubat yang diterima, mestilah dia takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dibawa bab yang seterusnya, bab yang kedua, yaitu bab yang menyatakan khauf, artinya takut akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pengarang ini susun secara bersambung. Taubat, kemudian takut kepada Allah, kemudian seterusnya. Jadi insyaAllah bab yang kedua ini pada menyatakan takut kepada Allah kita akan bahaskan pada minggu hadapan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Lawina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al-huda wa da'wa ala al-khair wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rzuqna ru'yatan nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam fid dunya wal akhirah wa khususan fi hadhihi al-laila fi manamina. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.